Yinto eyaziwayo kuba isixeko seNelson Mandela Metro yenye yendawo ezinamanani aphezulu abantu abasuleleke yiCovid. Utshwala nendawo zokusela zezona zibonwa njengonobangela ofunqa losuleleko. Umphathiswa wamapolisa utyelele indawo yokusela kwaGqalane kwilokishi yaseZwide. ucele abantu kuba bayithobele imiqathango ebekiweyo okanye amapolisa azokuthabatha amanyathelo afanelekileyo. Initially where we went, we found a very awkward kind of a license of both on and off, which you can't control because people, they can buy alcohol, sit next to your gate, call the neighborhood and drink. But I've raised it here with the MEC of police already. Umphathiswa uCele uthi unexhala yindlela amapolisa singathangaya amatyala okuxhatshazwa kwamanina. We are quite satisfied with the province of Eastern Cape when it comes to crime. They are doing almost very well, especially on serious things like your murder, attempted murder. The only thing that will be still there is a gender-based violence. That's why we hammer that wherever we go. Umphathiswa wamapolisa uncome ubambiswana libona phakathi kwamapolisa nomasipala. Ndingilerato Fekisi kwindaba ze SABC eBhayi.